Na me, sir. Come inside. No waste my time o. I dey come up with one killer strategy for Arsenal. Sir, as transfer window don close and una no loan me, I wan appeal my case for this club. I think say we don settle that one finish. No. No be you talk say you wan fight for shirt? Na him I dey do, sir. Anywhere at all I go play, even if na left back, I go learn am. Na so you dey desperate to score own goal? Coach, abeg, no dey talk that kind thing na. No be bench I dey when Martinez help person score goal? That one na mistake. My own come be wetin? Hope say you no dey purposely injure my defenders so that you go see space play. Shaw and Varane don go injury. Coach, haba, na everything una go blame me? Na you talk say you wan fight for your shirt. Jesus Christ, why una dey do me like this na? You don Chinese your players before. You don tackle your own players multiple times. You don purposely block De Gea from seeing ball. You don assist own goal. You don score own goal. If you like, explain tire. No evidence. Wetin I come dey do for this club? I no do again, abeg. I don tire. Oga Mourinho and Oga Sarri, una welcome. Thank you, Kobala. Ehen, Kobala. This weekend match go tough small o. Especially for me, but I go win sha. Make I just do like say I be deaf and dumb. You be mumu. E get series of fixtures wey I wan call now. I go like make una give me una predictions. We dey wait. Atletico Madrid versus Sevilla. Atletico. Sevilla. Mumu. You be fool. If to say na Europa League finals, ehen, I for understand. Atletico no go win Sevilla. Because of why? You watch Atletico last match? Na because of their last match I get confidence say dem no fit win. God have mercy upon mumu people. Na you God go first start with. Oh my God. Oga Mourinho, na 7-0 Atletico knack person last week o. Goals wey dem for don save for Sevilla, dem don use all of them on top one club head. Dem no go see one score Sevilla. God oh, abeg, I never experienced this kind mumuness for my life. Make this disease no dey transmittable. Na you get disease. Napoli Lazio. If Lazio win ba, Jesus, I go butcher my thing comot. Your thing no get value for my side. Talk something wey go sweet me. Oya, two slaps. Wetin be two? E dey easy to win Napoli? Na five slaps I want. You wan slap me five times? Uh-huh. If you lose nko? Okay, make I slap you 30 times. You no wan make I slap you, but you wan slap me. Na you talk say I no fit win Napoli na. You wey never see draw play since season start. I trust Victor. My defense go separate that Victor from Osimhen. Oya na, three slaps. Roma versus Milan. Air conditioner abi na Inter? AC Milan. Na him I dey talk na. Any of them go level this my guy for here. For my house? I no go too brag. Na just say if I win, I go return the three slaps give you. No, me I no dey like that kind love play. If you no gree me slap you, I no go gree you slap me o. Why? Which kind talk be this one now? God talk say, do to others wetin you want make dem do you. In other words, if you wan slap me, you gats dey ready to chop slap. No be me talk am. Na wow. Why you come carry Bible enter this matter now? Okay na. Arsenal versus Manchester United. Draw soup with enough meat. Oh my God. Which one be draw soup with enough meat again? Mumu, na draw wey get goals. In this case, something like 2-2. Na wow. Arsenal no go lose sha. But wait oh, if Ten Hag rub coconut oil for head, him fit come up with something bright. Bright enough to blind Arteta strategy. Make we dey watch sha.